side. Bless me, Lord, every day, every day, every day, every day, every day. Guide my steps in every way, every way, every way, every way, every way, every way. You're on my side, on my side. You're on my side, you're on my side. Every day, on my side. Kaya ang kapasok. Every day, on my side. 3:28. When the road is long and my strength is low, Alas 3:23. you remind my heart I'm not alone. Through the storms and through the rain, your faithful love still calls my name. You go before me, you stay behind. Your mighty hand is over my life. I lift my voice, I testify. My hope is strong, my God is alive. Hey. Bless me, Lord, every day. Sabay pakyaw. Dire na paano pa ano? Tapo-tapo. Ginuubo ka dito. Baka nagsurit. Lagi. Dali jag na lugod. Kapit mo na ko. Maayo na lugod din na nanto una. Amo nga piraging kuha. Dini naman ito. Dini na ito. Ame ito. Liwanan Guba. nira kay guba. Iray dad kung balik or palitan hingkuan. Ah, doon. Yesa. Oh, doon sa kub. Oh, iba ito. Dito sa uson. Oh, dito. Uson ito. Dito. Awa nga na do kay ra kagay na nagpapahir na. Ano ra sira makaabot? Alas. Hapit mga niod to. Mura nga kami nadugay dito ka oxygen ha kamo. Nadugay ka. Nagano ko oxygen? Dang ko iuyi. Kuha naghihapon. Nakuha nagyapon niya. Sira ya si Biyo to. Oh, si Biyo. 30. 28 lang na ano. Ha? Okay. 2,000 tayo. Okay kung karoyan pa niya ng buwan. Ay, di rin nga nito ginukuhan. Tignan ko, sir, kayo. Matamis na mangilig-kilig. Malabad man. Narutang bayahi uyi ako. Ako natig babayad. Sinas ko. Amo lagi. Balik-balikong ka. Bisan pa, kulot lang, nadaon ka pa. Yan, tugin na niya. Ginagawit lagi ng tuha. Sibo.